Di-da-dan, da-dan. Oh, dance daw si Adjust. Da-da-da-di-da-dan, da-dan. Da-da-da-di-da-dan, da-dan. Da-da-da-di-da-dan. Sige ulit. 1, 2, 3, go. Di-da-dan. Dre, kamay mo. Da-dan. Da-da-da-di-da-dan, da-dan. Yay! Na ulit. Sige. Ulit pa. Di-da-dan. Da-dan. Forward. Da-da-da-di-da-dan, da-dan. Forward. Da-da-da-di-da-dan. Ano? Sige. Hulog. Dira ka. Da-da-da. Wala. Wala. Sige, dance. Bantay na. Sige, dance. 1, 2, 3, go. Da-da-da-di-da-dan. Dre. Adjust daw, dito, dyan. Sige, dance. Oh, dyan to si Adjust. 1, 2, 3, go. Da-da-da-di-da-dan. Ikaw. Da-da-da-dan. Da-da-da-di-da-dan. Hey, my love, gatingin. Gaya niya. Ay, time siya. Putol. Okay, 1, 2, 3. Mayo. Dre, wag Dre tawan ng malakas. Sige. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3 kay my love. 1, 2, 3, go. Da-da-da-di-da-dan. Dancing ganyan. Ganito, Minong. Hi. Amin na. Dance muna. Da-da-da-di-da-dan. Forward. Forward. Da-da-da-di-da-dan. Sige pa. Forward. Hindi. Magawa natin. Dance ka muna. Ay, di kayo Dre na. Ikot hip. Ganito. Sexy. Ganito, Minong, yung sexy. Ganito. Sexy. Ikot bewang. Ikot bewang. Ikot tama. Ikot bewang. Forward. Sika. Ikot mo yung bewang mo. Ikot mo yung bewang mo. Ay, sige, kumanta ka ng ano. Hawak kamay. I-off mo muna yung TV. Sige na, Vic. Kayo masyadong glaring. O, sige. Sing ka hawak kamay. Sige. Minsan lang kaibigan ng problema. Minsan may hirapan at masasabi di ko na tumingin ka lang. Baka sakali may masuwan o di kaya ako'y pag-ibig. Malalaman mo kahit Hawak kamay. di kita iwan sa paglakbay dito sa mundo. Hawak kamay. Sige na. Refrain. Sige, punta ka sa refrain. Huwag mong sabihin Hindi, pakita mo. nag-iisa laging isipin may makasama. Narito ako. Hawak kamay. Di kita iiwan. Paglakbay. Dito sa walang gatiya.
Hawak kamay. Ito. Dito. Sina, hawak kamay. Ikaw lang. Alam niya yun eh. Ah, ano yun? Hawak kamay. Sige na. Higit ka. Yan siya lang marunong. Alam niya yun. Sige. Ay, si Myla, oh, galing, oh. Sige. Get, okay. Hawak kamay. Sige. Sige, ikaw ng hawak kamay. Ulam. Sige. Sige. Kanta ka. Ay, ready ta kinunog ka. Sige ka tawa eh. Ha, sige. Sige. Hawak kamay. Sige. Hawak kamay. Si Papa. Tama. Yang